Ja siin tuleb ette maantee ja sellest maanteest saab mööda sellist silda mööda. Näed, kuidas maja katusel on. Olen Kirikuningas. Ja hotell paistab. Meie läheme alla. Miks Kerlil selline nägu peas on? Selleks, et siin on natuke kõrge ja ma arvan, et tal on hirmus. Ikka juhtub. Ma tahaks proovida vähemalt vees käia. Jaa, käi. Proovida. Nii. Kerli lubas, et ta käib täna ujumas. Täna on pühapäeva õhtu. Ja siis meil on privaatbassein. Ma arvan, et teine asi on see, et kell on 6:30. Et kella 7 pannakse bassein kinni. Ja basseini tagasi. Pats! Tšau! Kuidas ujumine läheb? Väga hästi. Uba ja Rudi mängivad ka väga hästi. Ma tulen kohe välja ka. Okei. Kuidas siis esimene suplus oli? Väga hea kujuures. Ma arvasin, et sa nagu oled nagu realistlikum, et vaata, vesi on hästi külm, aga tegelikult on jumala soe. Okei. Ta oli nagu umbes nagu seal Kreetal. Aga see, kuidas sa ainult, et vette minek oli palju lihtsam kui Kreetal. Oli lihtsam, okei. Ma ei tea, Kreetal oli kuidagi jahedam vesi. Aga väljatulek? Täitsa okei. Mul nagu ei ole mingit väga hullu külmatunnet praegu. Mul endal oli just väljatulek, tundus nagu külmem, aga sissetulek oli. Hernepuu. Oh my god, kui lahe vaata, nagu järjekordne mänguvälják, kus on nagu reaalselt mõeldud laste peale ka, eks ju? Jaa, mäed järjest, et siis kui me vaatame ikka laev, vaata kui palju siin asju on. Mitu liumäge, mis viivad alla. Isegi mingi baar on vanematele kõrval, eks ju. Ja upsi. Need on vist banaanipood. Näevad välja nagu banaanipood. Banaane pole küljes. Jah. Aga see lillapõõs on nii ilus. Nii ilus. Nii, vaatame. Üks laps kõnnib kuskil üleval, teine laps kõnnib kuskil all. Ja. Väga lahe. Hei! Väga lahe. Väga lahe, no annab ikka teha siukseid asja. Aga see kinni. Kuhu me lähme nüüd? Meie lähme nüüd pühapäeva turule. Kas seas? Ja see tähendab seda, et täna pühapäev. Ja see pidi olema põhimõtteliselt liideturg, ja tõepoolest pidavad ei ole. Ja siin, eks ju, nagu vaadata, siis suur poiss tahab kärust sõita, sest tal on jalad haiged. Ja väike poiss tahab käru lükata. Jaa, see on tugev ja sööb liha. Ja vorsti. Kes ei tahaks käru lükata? Siin on küll mingid need mitte nagu 2 eurot, okei. Ma vaatan korra siia. Joogipaus. Aga võrreldes selle Las Palmase Sunday Marketiga, seal oli ikka rohkem nagu kaltsud. Siin on siuke korrastatum, et sul olid maas mingid rädikute peal tädid. Aga siin on ikkagi sul letid päriselt. Sul on letid päriselt püst ja sul on nagu kaupa erinevad ka, et ei ole ainult riideid, et on ka mingid kotte ja laste mänguasju ja kurtsime just, et siin ei ole apelsiine. Aga näed, leidsimegi ühe puu, kus on päris valmis apelsiinid peal, lihtsalt suured ka.
Viska palun see maha, sest see on kindlasti mäda apelsin. Näed, siin on nagu täiesti hallitama läinud üks. Ärme võta neid kaasa. Aga ma tahtsin ära vaadata, et näed, et tegelikult siin leidub ka ikkagi apelsiinipuid, kus apelsiinid on peal. Näed, Hugo, Hispaania spordiväljakud on sellised katusega. Selleks, et nad saaksid jalgpalli mängida, ilma et nad ära kõrbeksid. Suvel ja talvel ja... Siin on ka siuke asi nagu kätepesukoht või joomiskoht, ma täpselt ei teagi. Ja kellel käsi võib kindlasti pesta. Kaugelt vaatad, et tavaline viadukt keset linna. Lähedalt vaadates, et viadukti all on džungel. Aga kus elavad kohalikud tuvid? Ja jõe ääres siin silla all on mingi siuke pragu. See paksud tuvisid täis. Nii palju linde. Tõne asi, mis ma Fungirola pool tähele pannud, on hästi palju koeri. Et siin on koer, üle teine on koera, just tuli vastu 2 koera. Lisaks meil on hotelli lähedal koerte jalutuspark spetsiaalne. Nii paljudel inimestel on koeri. Osadel on ka 2 kaupa. Suurtel kaubanduskeskustel on topelt lagi seal. Need kõrgemal postide otsas on nagu eraldi õhuke lagi. Mina mõtlesin, et siin katusel ei ole mitte midagi. Aga tegelikult on siin ju kaardirada. Alates 14 aastast saavad kaardiga sõita mööda katust. Selleks ongi need lisakatused siin tegelikult, et kaardirajal oleks rohkem katust. Meie hotell. Siuke auk. Tagasi, näed, siin on nagu väikelasteala. Meie hotell, mänguplats. Näeb nagu ilusti, kes siin kõik ujuvad. Ostsime üks arbuusi, kõige odavam arbuus, mis poes müüakse, on ainult 75 senti kilo. Ja Eestis sellised on tavaliselt suht halvad arbuusid, sest see on seemneid täis. Aga see on täiesti ilma seemneta, et see on nagu Eesti premium arbuus, mida sul alla 5 eurot kilo ei müüdagi. Kell on hommikul 4. Oi, tere! Tere, et viimane õhtu on kommentaare ka. Muidu ei ole midagi, aga see homne, kuidas me viitsime oodata nii kaua, kuni lennuk läheb ja et kui väsinud me Tallinnasse jõudes oleme ja... See on mingi võõras laps. Oh my god. Ühesõnaga, keegi lapsaks nutma. Väga lühike tundus see puhkus. Ma ei tea, teised puhkused on nagu tundunud palju pikemad. Minu arust see on nagu progress, et eile hakkas Ruudiga Liumägedest uuesti alla laskma, vahepealt ta nagu kartis. Ja siis Hugo käis täna lõpuks ometi basseinis ära nagu kaelani vees. Mis on ka väga hea, et äkki teinekord julgeb ka. Selline koht, kus saab... See ei ole nagu midagi nagu sellist üliägedat, aga kus on nagu lihtsalt hea elada. Ilm on nagu iga päev hea olnud, isegi need päevad, kus lubas mingit pihma või pilvest või küll oli nagu pool kraadi jahedam, aga ikkagi on alati, et õhtuks on nii, et päike lõõskab ja... Hugo, kas sul on kurb tunnega ära minna koju täna õhtul? Jaa. Miks? Tonni. Kas sulle meeldis siin? Jah. Mis sulle kõige rohkem meeldis? Et kogu aeg kumbu sai kooki, see mulle meeldis. Kogu aeg sai kooki, väga hea põhjus. Andres, kas sulle ka meeldis ka see? Jah, väga head koogid. Okei. Siuke šokolaadikook. Ruudi, mis sulle meeldis? Auto meeldis.